Good day, cherished viewers, and you're welcome on the show, The Unscrap. And we are live on the Decipher TV today. We've been on this topic for a time now and in a season past and gone. Today, here we are again. We're still talking about how kind are we to the communities that cast their vote to us, that we become leaders of Ghana as a country today. Are we still thinking about the people, or after winning away the throne, we forget about them? Still, let's have a look at what is going on the streets of Gatogo village. And through this journey, we have about numerous number of villages located down there. And what is it about? What is the hierarchy here? The market women had it so difficult to cross it. Think about this danger that is here today. When the river got flooded up, the maize farm behind me and even in front of me were flooded. And think about how they survived by coming to the market in the Chito Awudome community. It is all full of hierarchies. Today we are here based on it. We will be taking you through the danger zone and we'll be going to the villages. We speak to one and two people on how they were able to cross this flooded river in this danger zone to come to Chito Awudome on market day basis, how they used to lead their children to the community to come to school close at 2 o'clock and they still float it back to their settlement. Watch the scene to the fullest. Don't go away. The name remain Isaiah Flex on the show. Omake ways of our Decipher TV. Akpe. Ma le ŋku ɖe nu ya wa, eɖe fu na nye dzi. Ta ɖe mi ga nu ya dzi tsom ga tsi to gbɔ meva ma. Gakɔ na agba. Sukuviwo hã wotso ni. Wotsom. Ta eyi ke etsia ɖɔ va yi ɖe, exɔ fia katã yi ɖe megbe za. Xɔ fia ka sɔ vi ɖe wòake ɖe míaƒe village me. Ta ne míɖoa, míƒu nɛ ato fia katã ava tsi fia. Ta ekpɔ ke ave ka nyia. Eye mí tina afi ma. Agbɔ ɖe me le fi ma si hafi agadze dzi le teƒe atso adzo. Ta ne mi zẽ va do ɖe afia, ave ka dzi mi tɔna ɖo axɔ dzigbɔɖi. Mɖekui. Ah, leke ko etɔ ɖɔ. Ye ko mi te enɔ tɔ dzi. Ko leke mi kɔ gauge teƒeawo be fia nye resting zone hafi mi te tso nɛ. Ah, wobe míaƒe mɔ ta nye ta ne mi ne gbe aƒu kaka ne ɖo fia koa, ave ka tsi ge ko ne li. Fi ma gbɔ ɖe me li. Ta mía matu tsɔ agba ɖeka kɔ yi tsito. Ebe magate tsɔ agba ɖeka kɔ yi tsito. Enya nye be wobe nenye be ŋkugbagbatɔ ƒe ŋku gba le tsitsimea, mefia be mɔ wobu ɖe o. Efia be enya teƒe yi ke wòtona tsã hafi nua va dzɔ ɖe edzi ta eƒe afɔ ete tona mɔ dzi tututu ye egblɔm fo makafui le. Ke nu ya kpɔm mele la nye nye ɖeka. Menye gavi ƒe nya ya o. Leke community awɔ ne eɖee ƒe nya ya. Ke nu ya ɖe ɖe mi gbɔna kaka ge. Aloe katã ke leke mi wɔ ge hafi aga bring it back. Eye magblɔ mi kaka ge ƒete le fia hafi agagbɔ ava fɔm ƒete. Menya vi wonyo na. Eku kpe mi menya vi kura. Mi kpena fu ŋutɔ. Ta ɖe mi gbɔna dzi ɖi etsia miena etɔ miena vɔ. Woka mevɔna le me katã hafi mi wɔnɛ. Susu katã mevɔna le me hafi. Be leke wòlea, ne mi dze wɔwɔa, ne wòzu be ame ɖe ge hã, nu vevi mawɔe. Negbe age ko ge ɖe tsia me yi ke be ŋɖeke mage dze anyigba ƒiƒi ava aɖɔli le teƒe ɖeke o. Evan ke ok fia mi ŋu kpɔm ewo nya na míaƒe ŋukpɔlawo gatɔ ɖe le aƒeme yi ke dzidzim be ya ado alɔ dukɔ aɖe yi ke wònya na wo yi ke wo mia kpɔm fifi la edecipher. Ami ɖe kuku ne ame ɖe li mi hiã kpekpeɖeŋu zã. Ne ame ɖe li be akpe ɖe mía ŋua, ameawo mi li. Ya enubiala eƒe abɔ dzidzina. Ne ebia nua, ne amea lɔ ana o, ne amea melɔ o, amewo nago. Gake mi ɖe kuku ne ame yiwo ke ate ŋu awɔea, wono da alɔme ne mi, mi ɖe kuku. Me gavi nye ya nɔ anyi ɖe fia. Ta mi ɖe kuku be woada alɔme ne mi. Akpe. live on the TV set, which we talked about Gatogo village in a danger moment whilst we encountering the raining season in May, June, and July as we are facing. The whole continent know that this season is a season that in the morning we can even encounter raining season, and also in the afternoon or even late or even immediate evening, we can still face a raining aspect. And here we are. We have market women. As I told you, we're driving down to the community of Gatogo to have a conversation with market women and both farmers in the community. Here we are today. We have all women seated, looking so aggressive, in pain and in joy because they are used to the situation. But that shouldn't be the reason we leave them to face the situation. We are all voters. We cast votes every season. And then we expect in a time like this, our MPs, our ministers, our presidencies will locate us and come to our aid as humans. You can see a community big like this, over one to an amount that are here. We cast votes, we go to school, we feed our children. But how do we go to school whilst we don't have a school building? How do we attend to clinic when we are ill and we are sick, when we are going into labor? We have no such thing here. But today, we are here to speak to the government to come to our aid. Let us have a word with the woman, the mother of the community. Mommy, eɖewo zɔna va miaƒe TV ƒe yava la dzi. Miawoe le miata kpɔm. Akpe. Mevana mia gbɔ gake gbã yi ke megbɔna metrɔ ƒo. Nenye be tɔ ɖe le agba dzia, nyemeva go. Elabe nyemenya le yi ke wole na tsi. Leke nèwɔ vɔ mekpɔna wo le tsito evana asi. Agba yi ke nèkɔna le harmattan pɛpɛ ƒe ɣeyiɣia egakɔna agba ma ke le tsidza ɣeyiɣi yi ke tɔ ɖiɔ. Leke nèwɔna hafi mi ɖona tɔ godo vana asi? Efukpekpe ŋutɔe elabe ne tsia ɖɔ nenema eɖɔna kaka vana nu ya ede va me le fia ta ke nakpɔ agba ɖa toto teƒe toto ɖeke meli o gakea ɖe ɖo ɖe mi dzena woakplɔ mi kaka ɖo míabu ɖe eme eɖo míaƒe agbawoa bebli hafi wòate ŋu atso tɔ enye fukpekpe na mi blibo eya nyrɔ ɖe tsia me petee eɖo míaƒe wɔwo ne mi va tu woa eɖo etsia xɔ nuwo le mía si akɔ dzoe ke ma fukpekpe blibo mee mi le nenemae akpa aɖewo le ma sukuviwo hã womega suku yi ge o eɖo mía ame yiwo ne ame yiwo nya tsi ŋua yawoe ma le fu ma kpe ke mía ame yiwo menya tsi o akpɔ be mía nɔe kaka dɔ awu mí kakaka hafi ne tsia mi hafi míagate ŋu ayi gbɔ me. Ye míaƒe agbawoa eɖo akpa gãtɔ ɖewo ke ɖo akɔe to emɔ ya na mí abutsia mɔ vɔa emɔ dzidzi hã ta mate ŋu ato afi ya hã be míayi ava ɖi asi le tsi to o. Ta fukpekpe mɔ dzi mí le. We're live on a screen and then we're talking about human. How do you love human? How do you feel pain when you hear people's situation? Are you the type that when we take our pains out, you add up and say different things? Or you are a type that want to mend or amend our situations? Here we are. Look at a mother of a type and of understanding, determined that our children will become tomorrow ministers, future leaders of the community. But after a vote cast, we know where to be found. Nobody thinks about us. That is what we are saying. But you are welcome to the scene and let us go deep into it. Baba Yemo president yoga wa va wa gba nto mo ge no. Majo gbɔ. Gake be yewo to na afi. Ekpɔ etsi. Menye ati o. Lɔdze mele eŋuti o. Gake egblɔ na ɖokuiwò be yemeto ge ɖe akpa ya dzi o. Yetɔ tso ge. Nu kae ye na be edi be yeato? Tutɔ, menya be gblɔ akpa ɖe vɔ medi be nàƒo hama ɖe akpa dzi nam. Nu ke na be medi be yeato teƒe ya yeaxe fe, ya yeasi yeagbɔ yeagbugbɔ to afi ya gake ebe yeawɔe zɔ ka. Mía katã wòle be wòato afia ye nye be aka kotoku ɖeka me ƒle aƒe me 1 million a. Fifia ne gbɔ koe to afia ne ma, e 50 Ghana xɔ ge le eŋuti. Ne xɔ 50 Ghana ŋutia, exɔ eso nye 50 Ghana. Eƒe me hetso ŋua ƒle le aƒe me 1 million. Me bubu ta ne wokɔ ɖe me koe to afi, wokɔ tso tɔ ne ma, 20 Ghana ko xɔ gama le. Yana be wòwɔe be kokoko la dze ma tso tɔ kpli. Yana be ne wòle nema ne ma tso tɔ. Eye mele fia amewo kpɔm fia be mekpɔ be ɖemanya me lɔlɔ gbɔgbɔe le me. Ne tɔ ɖiɖi ye ne tsona ŋua. Leke mi wɔna hafi agba le mia si mi zɔna? Ebe mekɔ nka ati viɖe viɖe da ɖe tɔ dzia, ya dzi mi no zɔzɔm. Fifia yi tsia ɖɔ, ekɔ agba kɔ dzoe. Ya na be ame yiwo ko kuna tsia, yewo kɔ agba kɔ tso tɔe nam, yewo xɔ gama si nye. Mɔda kpe ne nye mɔda ƒe nu vovo wokɔ agba tso tɔ yewo xɔ gama le asinye. Elabe ame yi ke tɔ tso ge hã eƒe agbe enye gbãtɔ. Ne bui abui na fofoa kple dadaa ta le be wòaxɔ nane gbɔ va aƒeme. Nye deƒea. Meyɔ o Akatsi ɖe, meyɔ Akatsi South, Akatsi North, meyɔ Volta Region, meyɔ mi gatɔwo katã. Be gbe yi ke dome míele le afia, míelé tsito kple abutia ƒe agbali nu. Gake mídi be míase gbea miakpɔ be nɔviwoe le teƒea. Ne wokɔe ke mía ke zu mía tɔ. Ne míe developia, ke mía ŋutɔ míate ŋu dzi, adzi, adzi abe ƒuta ke, ke míegblea. Menye be gbe yi ke míedo le yaʋa la dzia mebuna o. Míele gɛ, míegbe ya kpɔm. Míele Kumasi, míedo go gbe ya, gake míeblu gbe dom. Menye be gbe ya ele kotoku me na mí. Nenye be etsa asi enɔ mía gbɔ kpɔ, fia míe mía yɔm, míaƒo ƒu, míawɔ bridge ɖe agbaa dzi, míakpɔe ɖa be leke edua nanɔ. Ele be tsito ɖe nakɔ via va suku le Gatogo. Ele be abutia ɖe nakɔ via va suku le Gatogo. Menye be tsito ɖe enyo wu Gatogo. Menye be abutia ɖe enyo wu Gatogo. Míawo hã míedana vota. Leke dzɔ míakpe fu le afia akɔ suku gakɔ yi na ame aɖe. Anyo ŋutɔ nenye be nɔvi aɖe ele gbedzi yi ke nese nye ƒe gbe. Isaiah Flex me nu ƒom kple ada kple vevesese ye meyɔ Amuzu Kalẽ nenye be ewɔ contact kpakple ma na be míatɔwo naƒo asi asi míage ɖe dua me míadze agba míada agba ɖe nɔnɔme nu. Nenye be míeda agba ɖe nɔnɔme nua, edukɔ ve yiwo ke me míekpɔ mía ɖokuiwo la, ne wokla mí na zã, eku, vevesese, nunanea, Mía hã míata avɔ ɖe abɔ, míada hafi míage ɖe wo dome. Elabe konyi ke fam míele, míawoe dena agble hafi woɖuna nu. Mebe nuka? Míawoe dena agble hafi woɖuna nu. Ebe ŋkugbagbãtɔ be hafi mate ŋu zɔ ame malémalea, ke nànya be mɔ yi ke dzi zɔm mele mezɔm xoxo hafi nye ŋku va gbã. Nanya be gatogo emɔ tom xoxo hafi etsi ava ɖɔ. Ta wonya teƒe yi ke woazɔe tui. Menye ne be vevesese aɖe wòde dzi ƒo na wò. Nɔ gbɔnye míase ŋkɔ aɖe míakpɔ le yi ke wɔ. Míawoe le dɔ dzi. Ne mídzo yina ɖe, ame aɖe ɖe nɔna tɔ to kɔ na mí tsonɛ. Gbɔgbɔwoe ɖe meke nɔna tɔ godo kɔ na mí vana na ame ya o. Midzo míase nya ɖe. Mídona aƒa sisi ɖe wose mia kɔkɔ ku du ba nya pa. Ne mi ɖo tɔ gbɔ. Ne mi ɖo tɔa gbɔa, mi dona ɣli be uu ke ame yi ko le aƒe mea ko ku du va nya pa ne mi. Ke tsi ŋuti nyalawoa ko va ɖe mi le tɔa dzi. Agba yi ke le mía si mezɔna dzia, mezɔna tso teƒe aɖe ke va dona ɖe teƒe aɖe. Mate na agba ma abe 30 to 50 feet long. Fine. Ye tɔ ɖɔ. Agba katã bu. Leke mi wɔna? Medi be nawɔ nɔnɔme ma. Midina gba hafi yina ʋuu wova kɔna mi. Medi be nawɔ nɔnɔme ma hafi yɔ gba ya nanɔ adzɔge ya nɔ ŋku nam ko nawɔ asi nam ma míakpɔ. nye nya se ma. Akpe na mi kakakaka. Ebe lo to dze ale gbegbe. Menye be miava fi ɖe ɖe ava abu be yewoase nya mía ŋu yewoakpe ɖe mía ŋuti. Eye tɔ nɔ ɖɔɖɔ ma ɖe. Etɔ ɖɔ efɔ na agba. Mía ŋutɔ mí mía agbagba dze kpo. Gake tɔ kpɔ nɛ. Ne game be su ɖo ekɔ na agba dzo. Eye ne kɔ agba dzoa ɖe. Agba tsɛ le trɔ zɔna akpa sa ɖe akpa ɖeka. Anɔ abe ne zɔ hafi va. Mi wòde na akpa ɖeka. Ne míazɔ dzia ɖe. Kpɔ mi le sese gake mi ɖe mi tana. Ele ne wa leke ɖe. Agba tsɛ ɖeka kɔkɔ ke dze kla gbɔ. Jesus. Ega mi leke. Atsɔ asi aɖo dzi leke. Ega ga leke. Ewa leke kɔ leke. Nyitsɔ ɖe. Esɔ vie. Metsa anyi kloe. Nye ŋutɔ katã meva ƒoƒo me. Etɔ ya lé míaƒe viwo. Ele fu wɔm. Enana bena game le fia míele fia míaƒe agba hã megayina asi me. Ɛɛ ne be ɖe mí menye agbledela oa, ke agbeli ma me míasi nɔ go. Ena be míganya ale ko woatu nɔ o. Gake míatu be míatso tɔa, etɔ xɔ mía si. Ta míatrɔ adzi agbeli me agbeli ga ye mítso tomati ganuvi ye mítoe atitsi ye mínɔ lili klo. Ne li egbana ɖe egba. Ne li li egbana ɖe egba. Ne wònɔ dedem ŋuti nɔ ye míɖu ye ne se ɖe ko be míeme dɔ me. Míaƒe viwo hã be yewo dɔ me. Míate mikpɔ na mí ɖa. Mi ɖe kuku na mi. Mefa via, eya hã masese ŋkume vie magblɔ be mikpe ɖe mía ŋu le eme. Ne míaƒe viwo ɖe, ne wo ne wo lãmesẽ. Ɔ suku ya, mía viwo tso tso to ma, ene be dodokpɔ ya ke wɔm fia, mía viwo meyi dodokpɔ o. Wole aƒe me. Mía viwo meyi sukulu o loo, vɔ wole aƒe me. Ɖe míaƒe agbe ya ta. Ta ne megblɔe nenema ɖe, migaxɔe na vevie. Mikpe ɖe mía ŋu ta megblɔe nenema ɖo. Mi mixɔ na mí. Ta ne megblɔe nenema. It's of pain, it's of joy. Sometimes we shed tears, not because we feel like sharing the tears, but because we are humans. One way or the other, we are not perfect. But then, we deserve a help from each other. Are you a mother? Are you a son? Are you a father? Are you a rich man? But you have a heart felt for human. Before a flooded river, not a stream, a flooded river to be crossed. It's not an easy thing. We still call on you guys to help the market women of this community to take us through what we are facing. Most of the youth are left behind, not because they don't feel like doing expensive jobs. They are left behind because when they leave to Accra, when they leave to Kumasi, when they leave to other states, who takes care of our mothers? That is the thing they do. We're still calling on you as a president, as a minister, as an NGO. Still live on Decipher TV with me, Isaiah Flex, presenting to you. We still have our gentlemen, the strong men of the village. You ask why am I laughing? I laugh because these people are so dangerous. So dangerous. Miawoe zɔ va mía gbɔ. Tɔɖia. Yeah. Miawoe míakɔm etɔ tso ma. Mawu na yra mi. Mawu na yra mi katã. Meɖe ku abe teƒe yi ke míetɔ ɖa ɖi. Ne tsia ɖɔ, fia wòtsona. Alo fia wòɖɔna tso. Alo eɖɔna tso teƒe aɖe fia katã medzena. Leke wòle? Etsia ne wòɖɔ, ekpɔ akpa ya godze, wòdona to akpa ya godze, ekpɔ fie ɖeviwo tɔ ɖa. Edegble ya me, ezɔ to hafi ge ɖe kɔƒea me. Degblea me katã tsi vana. Ta hafi nàɖo fia, eɖɔ eya ɖɔ va yi fia, fia mía amewo míese ɖa hafi ɖo fia míetɔ ɖa hafi nàva lia gbãtɔ kɔ ke míenɔ tum. Ke ne mele eme nɔ. Tɔ ɖɔ tsoe, fia wònɔna hafi va ɖona fia. Ne míɖo fia ko ke megazu emezɔzɔ o ke nège adze ƒuƒu. Ita ne wònye nane hiã, nyɔnuwo kɔƒea me mete tso gota, wo nuwo dzɔ ge nàkɔ gagba. Ke ekpɔ kusɔ ye mi nɔnɔ ge na wo ɖeka me teti yi ge ta gagba ye mi nɔ tutu ge mia nɔ tutu me hã na tutui. Wòzu bɔl le parki dzi, me na tɔ tae. Nɔviwo hã natoe. Mianɔ yi ʋu keke ava tui. Ne tɔwo kplɔe va tui vɔ, ne nuyiwo dɔ, woga katã bɔ ge nɔ. Nayi tsito ava ƒli. Ne ƒli vɔ, egagbɔ ge ne va ɖo fi ma, uu, ke wosi, ke wonya be egagbɔ. Ne egbɔ va vɔ, ye wogagbɔna kplɔ ge nenema. Ke nuyiwo katã mieƒle, ne ewɔe, nu sia nua gagba ma me nɔ ge. Miaganɔ ta tɔ me keke agava tsi. Anɔ tsia ƒu me. Kpɔ ekpɔ gba ɖe. Aha. Ta mi le kuku ɖe eye mi kɔ miabe vevesese, miabe nɔnɔmewo, amegbetɔwo miawo hã mi nye, mi nye amegbetɔwo le Gatogo kɔƒe Dzanɖekɛ district aƒetea, eh, mi nye amegbetɔwo. Ta MP Bedzra ne se nya ya, míawoa mí le ekɔ da nɛ. Ɖeviwo le mía si zã. Suku hiã na mía mía viwoa, wotona bridzia dzi yina suku. Ne tsia ɖɔa bridzia, suku yiyi megali o. Ta míawoa mí le míkɔe da ɖi tso le agbotse be megbea va se ɖe fifia. Mí mele yiƒe dɔwɔna aɖeke kpɔ le míaƒe nutome le afia goboe kura koŋ o. Ta míaƒe agba ya, mí hiãe ne wòava kpɔ agba ya gbɔ na mí. Nenye be enuwo le wɔwɔ alea, ele fu ɖem na mí abe dukɔmeviwo ene. Mí ame geɖewo míele veve sem ale gbegbe be afɔɖeɖe le mía ŋua, ele nu yi ke wole gbɔgblɔ be national cake, national cakea mele mía tum o. Akaɖi hã mele mía gbɔ o. Emɔ yi hã míato hafi ayi asime hafi akpɔ nu aɖua, eya hã mele kpɔm o. Ke akpa ka míele na Ghana dukɔ hã? Eye ne míyi le ʋu ɖo hã wole tax xɔ le mía si. Fi kee míato hafi woaxɔ tax le mía si? Emɔ ya koe. Eya ta míle kuku ɖem na dziɖuɖua be ne alɔdodo aɖe lia, dɔmenyotɔ yiwo katã lia, ne wole míaƒe ŋkɔ sema, enua va glo mía azɔ. Ke míele koko ƒom na dukɔ be ame sia ame nede asi me eƒe wɔnanɔwɔ me bena míawo hã míakpɔ viɖe aɖe ke míakpɔ gododo tso fu yi ke kpem míele me yi ƒe gbe dzae. Akpe. Kɔ yi ŋgɔdotɔ dzi ɖe. Nyateƒea mekpɔ ŋɖe teƒe le fia. Last meva, mekpɔ be gbetɔ ko wɔ, ewɔ ya ko wòva tua, ewɔ nyrɔ ɖe tsi me. Ewɔ ƒete tsi tsia ŋgɔ. Ke vivi ke tsi agba ma, meɖo mawɔe wɔwɔ mawɔe wòdze be nukɔ wɔ. Vɔ míawo tsã míle vote wɔ. Nya nye tso since 1992 ya medze vote wɔ. Nye mewɔ vote ne party ɖeke tsɔ wu NDC. Ta nya yi ke magblɔ ne Bedzra, ɔna ne meyɔe be Bedzra, menye be ɖe nye mede bubu ŋuti o. Kple míaƒe amegã Mahama be egba dzanyi tso ya dzia, dzanyi ɖeke gba ya, ne dze agba no wo ya teti ne mí. Eŋmɔ hiã mí. Eya wo ke ŋgɔ do gblɔ eŋmɔ hiã mí tso tsɔ ma. Gake agba ya ye fifia sukuviwoa, sukuviwo yi ke tete atoto le fia va le suku yi dza, wotsi aƒe me. Edɔ le gbetɔ wu edze tetea tsa mate ŋu dzi ƒli o. Fi ka le kpɔ le? Ta mi ɖe kuku míaƒe nu wɔm blanyi. No kpɔ gbɔ ne mi. Ne womekpɔ gbɔ oe, ke fifia míawo tsã míabu tame. Ne pati bubu ɖe yi ke míakpɔ mía dzi me ne nɔ wo dzi o. Ya mele gbɔ kpɔ nyuie ɖe, ele kpɔ me tutɔ ɖe. Le yi gbɔ zevezetɔ, wòna koko le nɔa, ne le ayi gbɔ le atsi gbɔ. Enye enya yi ke le asinye kɔ yi. Anyway, under West, míame geɖewoa, wonya mí, ame kewo le Bedzra ŋu, wonya mí. Emɔ ya, kɔƒe ya ko míame geɖewo mí tso va tsi tsito, le kɔ da na wo le tsito, le Methodist kpo dzi, ta wonya mí. Ame geɖewo ke tso le kɔƒe ya, wole Accra. Mí le social media geɖewo kpɔ edɔ ke wɔm wole, first time MP wo le wɔwɔ. Ye geɖewo nye mía xɔlɔ̃wo. Gake example, eɖe Magbana is my close friend, Ketu North. Mekpɔ mía tɔ geɖewo be nuwɔƒe. Ye tsito ŋutɔ kee míaƒe MP tso kura tsã la, emɔwo le nyama. Gake nu ke le vevi ɖe nya nye ye be wole nuɖuɖuwo tsɔ tso le fia aka nuɖuɖu. Honorable va promise mamawo le kɔƒe le fia, edzo ko zero. Ye mía ɖeviwo mi le gbɔme tsã mi le nuwo kpɔm. Geɖewo le mi le vote wɔm, womebia mi se be ɖe fi ka mi tso va le tsi to gbɔme le vote wɔm gake womeke nu, wome ɖeke mele nya ɖeke gblɔ. Woava ne time de ko evɔ because no competitors a compete bedzrawo ta la, nu ɖe sia ɖe le eme fiti. Tso le fiya, this short distance, amewo ava ɖo ʋu tso le fiya aɖo moto ato fiya kaka ava to to sɔkɔ ɖe hafi ava tsi toa. Aka fifia emɔ ya ta bridge, this small bridge ta. Ebli ele asixɔ le tsito aka zu 300 cedis. Why? Makpe ɖe mía ŋu oa? Ne magawɔ tsito mɔ tetea tsɛ, ne va amewo, ne ame 2 tɔ̃e ge ɖe fiya fia, woagblɔ be NADMO tɔwo no va be tsi la me le fiya. Enua ne gblẽ ko ne míanɔ ga ya pɔmp ɖe eme. Ne nua ya ne nyo ya womedzi be ya ne wɔ enu koko ne gblẽ le Ghana hafi woatsɔ ɖe le ema. Menya be NDC meva alɔdɔƒe this time around. Ne ame ɖe bia ɖikɔ ɖe, wo NDC tɔ ŋutɔ gblɔe xoxo, wobe national chairman Nketia gblɔ menye ekɔɖiƒe yewo va this time around. Ne le su be eyezu eyeza ta yewoa kɔ dɔ nɔ ya la, forget it. Ne mate ɖɔŋ ɖo koa, no ɖe ɖa le fima. Ta mi ɖe kuku ne ame ko ya le ya be dzram ɖe. Mi nya be nua le internet no ɖɔŋ ɖo. Ɖe mi da kɔ nɔ be no yi fima ɖe no wɔ dɔ no gblɔ nya nu ko le tome ne be dzra be ɖe enu yɔ le gbegble le ŋu ne gava nɔ eno adɔ lɔ. Ne tsa ɖe va bɔ ne dzi ne tsɔ ne dzo ɖe no gblɔ o MP le wɔ dɔ ne tsa le ŋutome this short community ɖe edzo mele míawo mía gbɔ gake mi tsa le teƒewo edzo le kɔƒe kɔƒewo mi menya kata this short distance va yi o ɖeko agblɔ enu me to kpla adzi ha be yewo gbɔ mɔ ya wɔ ga yi kese fli awɔe tso abutia since when va se ɖe yi ka yi ta mi ɖe kuku nɔ no kpɔ mía gbɔ ele ne mi vevi ɖe bridge atɔ li eke wo le gbegble le Ghana wo le wɔ tsa mi le kpɔ akpe ɖe mi. Yo, megada akpe do ŋgɔ. Mele mi kpɔ wɔ na mi vɔ aɖeke o, nyagbɔgblɔ koe. Ta mada akpe ɖe eya ta be meka ɖe mia dzi bena enya ke gblɔm miele kple vevesesea, menya godo bena eyi le se ŋkɔa le dza wɔe na mi. Eya ta medo dzido, mekɔ dzideƒo ɖe mia ŋuti le kukuɖeɖe mea. Mikpɔ míaƒe agba ɖa, mele kuku mía tɔ kple mía nɔwo. Mikpɔ míaƒe agbawo ɖa. Mía ma ame mawo ya kplɔ akɔ tso tɔe ma. Vɔ agba ŋutɔ ɖeka meli o. Agba ya tso fia, atigliwo matsi anyi. Nenye menye be le akpe te ne megblɔ be ne mia no ɖi ne no na akpe nyui ɖe game ne wokɔ va na akpe na na xɔ na mi. Ta míaƒe viwo ɖe míawo nya dzi no le fɔfɔ le ƒodoa me. Míawo le agbawo kɔm efɔ le mía ɖum. Kɔdzi hã mele le kɔƒea me na mi o. Tito gbɔme la ko mi ya ya via da fɔa. Ye kpe ko mi ya dzi via le. Vɔ míawo ya ne mi ga ɖɔɖɔ hã ga yi hã etɔ ba be mi gba yi zɔn. Ye mi tsi kɔƒea me ye mía mi ɖevia dzi hã ɖeviawo ma yi nɔ na mi o. Vɔ mi le veve sem. Ke ne wokpɔ mía dzi nɔ be mlɔ anyi ɖe, ne wova kpe ɖe mía ŋuti le kukuɖeɖe me, ne woakpɔ agba gbɔ na mí le kukuɖeɖe me loo, ne mía viwo hã ne wokpɔ ne tso yi suku la, dodokpɔ ya ya, menya be naneke míse naneke gɔme o. Be mía viwo yi suku dza dodokpɔ ge de mía gbe be ɖeka le one alo le 10 alo le 9 o. Le kukuɖeɖe me, avi fa me le loo, gake ya me magblɔe ɖe dzideƒo be ɖe ne wòakpɔ mlɔ anyi nam ta. Akpe na mi loo. In a whole short and a long of it all, our mothers and daddies are crying to the noble MP of our West constituency, Honorable MP Emmanuel Kwesi Bedzrah. We direct it to you because we know you are our daddy, you are our father. When a son gets angry, he only speaks at the father, not to any other person, neither the uncle. When a son or a daughter gets mad, he or she speaks at the mother, no one else. That is why we direct it to you, that you may come to our aid. When we talk, and we talk naive, we speak naive, we sleep of tongues, take it for us in good faith and respond to our aid because we are also voters. Stay tuned on this TV channel and experience and more clues about dangerous things happening in Ho West.